mato. Gunuang sansai berkuliling, den takana jo kampuang. Awak kalau tingga di kampuang, manga takana di kampuang? Takana urang rantau pulang ka kampuang. Berapa ton? Oh, 2 ton. Oke, diantar sekarang. Ya. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Urang. Pai ka sawah kah? Ndeh. Ka pai ka sawah? Eh, pailah ka sawah lai. Oh, iyo, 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 iyolah. Iyo, iyo, iyo. Alah. Banyak lo urang kenal jo awak, eh. Rupo awak ko urang terkenal jo, nampak awak. Ma lah ojek. Bajalan kaki ko ka tampek karajo ko jauah juo. Manih badangkang lah. Biasonyo siapo ko acok maojek ko? Tu ojek. Tukang karupuak lun tibo. Heh. Nyo dulu maojek mah, kini tukang karupuak lai. Pak, tanyo ciek ah. Ah, tu, Pak. Ado urang nan ka karajo siko dak? Eh, banyak, Pak, urang karajo nah, Pak. Ah, lai ma karajo jo, Pak? Bara gaji, Pak, tu? Eh, alun karajo lah bagaji, tanyo. Karajo se dulu, caliak kinerja dulu, baru gaji. Cek tanyo lu, Pak. Apak tanyo ka awak, awak lah Pak karehan. Eh, iyo, alun. Ayolah, Pak. Lah, lah, lah. Disangko urang kayo ko kok elok lo jawek. Kiro ndak lo. Kayo se nan kayo. Aku sia lo nan bajalan mangkongkok kamari ko. Alah, bantuak ayam ka mati bisuak ah. Eh, Piak, baa ko ndak jo ojek kau bajalan, ha, naiak ojek bagai? Baa ko jo ojek ko, ko se balanjo ndak sampai ko doh, ha. Iko bali lado sakilo saparampek dapek jadinyo ko. Bali dagiang 2 kilo, ndak lah sampai pitih doh. Satangah dapek dagiang ko. Eh, mancari-cari pitih kan lah mak agiah tadi mah. Apo sadang 20 ribu amak agiah tadi nyo. Ndak ado ojek tu, den bajalan se lai. Nanti ojek bara lo kanai ndak? Hah, 5 ribu, lapeh kali tu lah 20 ribu. Rancak den jalan kaki sambia olahraga lai. Mamak ndak barubah dari dulu doh. Pitih 20 ribu diagiahnyo, mintak makanan lamak. Tu saku bajaik lo tu. Assalamualaikum. Salam. Lai ado urang kadai, Diak? Lai, Mak Itam. Ma Mak Itam tu? Ah, bagak Mak kah? Pagi kamari. Oh, iyo. Pagi kamari tantu den pai minum, manga lo den kamari lai. Tu a nan ka Mak makan kah? Nah, nasi goreng, nasi goreng ado? Lai, Mak. Ah, bara nasi goreng? 15 ribu. Minas, minas. Lai. Ah, bara tu? 20 ribu, Mak. Rebus jo mi goreng, bara tu? Ah, samo. Bara tu? Samo 10 ribu. Eh, apo? Mi kariang, mi kariang, doh. Oh, mi biaso se, Mak, kah? Iyo, mi matah. Lai. Lai. Matah. Bara tu? 3 ribu. Iko tu ciek deh. Deh. Iko deh. Oh, apo doh? Aia angek, angek putiah. Aia angek putiah lai, Mak. Ah, bara tu? Ah, tu lai perai nah, Mak. Ah, iyo. Angek putiah lah. Angko, Mak, ah, kalau perai ngah. Oh, sendok dah? Pakai sendok, Mak, kah? Iyo, pakai sendok, ciek. Angko, Mak. Ah. Aia angek putiah perai, yo? Iyo, perai nah, Mak. Kadang bana lah, kadang ka dokter. Buah kadang-kadang, kadang-kadang cik dokter. Mak! Mak! Eh, ha, manga kamari kah? Ha, manga tibo-tibo manyelonong kah? Ado apo kah? Payah kami mancari amak, baa amak di siko ko? Ai ko tampek ko lah Mak bali. Hah, bilo se Mak bali, baa ndak tahu Amak. Ko lah 2 bulan ka padang. Sacok nan dibali ndak paralu lo tantu Amak kau lah, bia se babali. Oh, Mak, ha. Ih, baru kacamato Mak yo. Baa kau tahu kan? Iyo, masih ado mereknyo, Mak, tanggan yo. Mak, kan kecek Mak tampek ko lah Mak bali tadi nak. Tu kan buah ko lah punyo awak dah, Mak. Alah dong. Mak lah buliah mintak ciek yang gadang tu, Mak? Oh, yang gadang ko untuak mintuo kau, ndak buliah mintak doh. Oh, ndak buliah yang gadang, yang ketek ko se lah, Mak. Tu adiak kau ketek. Mak, ndak buliah pilik ka kamanakan tu. Urang lah barang urang tadi mintak lalu, ndak ado Mak agiah. Iko beda ko kamanakan Mamak. Walaupun kamanakan lah dipasan di anak mamak, ndak buliah kakak mintak abih ko jambu, lah ka sinan ambiak tadi. Bialah, khusus tu. Mak, patang disuruah Ama mancari Amak lah balari, tapi Mak payah nak sobok. Ama nyuruah nanyo Ameh yang sameh patang tu, Mak, ah. Ameh sameh? Iyo. Ameh nan ma tu? Ameh yang Mak salang patang tu, Mak, untuak bayia uang sekolah. Amak beko ka bisuak, beko ka bisuak, se taruih beko indak lo doh urang pabayia uang sekolah. Eh, urusan utang itu, Ameh tu urusan kakak jo adiak. Kamanakan ndak buliah sato-sato lah, leh. Amak itu se alasan Amak taruih. Eh. Alah, dah 4 bulan jo kini, alun Mak bayia lai doh. Eh, itu urusan mamak, kamanakan ndak buliah sato tahu sato doh. Bialah mamak tu ko manyalesaian jo amak kau. Nah, itu urusan ndak paralu sato-sato lah. Ah, beko bisuak Mak bayia. Pulanglah dulu, bisuak den bayia, Pak. Di mana Mak bayia? Amak anta bisuak. Jadi, jadi. Ah, iyolah. Kalau ndak Mak bayia ko, mamak bajanji baliak. Tu bajanji lo, Mak, liak. Iyo, pailah, pailah, pailah. Karajo, ha, karajo banyak. Makan mangaduah, jadi urang karajo je mangaduah, mangaduah, san. Mak, janji, janji tu. Urang bulan bajanji. Ya Allah, Mak, tu urang. Yalah, pulang. Hei, nyo lah pulang, leh. Jan soto-soto dah. Indak, Mak. Inyo lo soto-soto. Jaleh ko urusan mamak jo kamanakan. Anak seperti bapak kamanakan, kamanakan soto-soto lah. Wah, dong-dong gadang-gadang. Mamak lo makan. Soto-soto lo. Lah jaleh awak ko karajo, ah. Mak, mintak. Eh. Mak, Itam ka karajo siko manga. Karajo apo? Tahu-tahu urang karajo apo? Karajo. Karajo apo? Karajo, karajo lah, angkek tu, ah. Yo, karajo. Ko banyak ka diangkek dia? Iyo, nyo tibo, nyo jajak mota, Pak. Nyo jajak mota, Mak Itam mota tadi mah. Iyo, nyo jajak mota, Pak. Yo, karajo lah, leh. Mota-mota jo, mota urang je karajo. Apak nak karajo, Pak? Eh, tapi dia. Iyo, iyo, Pak, iyo, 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 iyo. Cepat, cepat. Iyo, pailah, Pak, lah, Pak. Kok sudah lah, Pak? Iyo, mau karajo, Apak mangecek, tapi jan Pak suruah karajo. Ayo lah, karajo lah, leh. Iyo, iyo, Pak. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakan.